Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Portanto, más un bes, Jorge, muito boa tarde, un excelente fim de semana. N ta spera ki es fim de semana ta ser un fim de semana xeiu di sabura, na tempu sabi tanbe, sima nu sta paladu la. Konta-nu kuzas di oji, sábadu, kuzas mo ki sta anda. Boa tardi, boa tardi Tubarão, boa tardi tudu ouvintis di Rádio Cidade. É, hoje kuza sta kampion, cá kume um fijon ku peixe frito, ku arroz, sta top, então dja oi ma fim de semana sta kampion. Dja N odja ma fim de semana sta ku tempu sabi, fixon ku arroz inda ku ben kel bon peixe Peixe frito, frito. ah mundo, kel é ka problema. Portanto, tempu sabi kumesa ku Jorge ta fala Ta fala ma ten múzikas ki ta pô badja, ten badju ki ta manda, ki ta muda vida i kizomba sta na bazi di munti relason na mumentu sabi di munti kazal. Pamodi ki Djodje disidi kumesa múzika des manera? I splika pesoas la na kaza ki ka tevi oportunidadi di intendi u purkê des des introduson. Nau, acho ki kel introduson sta ben klaru pamodi nos tudu nu sabe di inpurtansia di kizomba i di dansa, txan fla si, na inisiu di várius relason. Pur izénplu, N ta obi txeu bês algen, as bês kantu óra ki nu ta baba pa diskoteka, txeu algen ta reklama, na gósi ka ta podu múzika pa badja i múzika pa badja pa N konvida un pikena ô pa N tra un algen pa nu badja, pa nu badja un kizomba sabi. ô un koladera. Nton, kel kel testu la foi más na kel sentidu la, tanbê di valoriza un bokadu kizomba i i i i tanbê di di faze kel ligason ki ten ku várius kazais, txeu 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 kazal. Ami ten munti algen ki ta manda mensajen ta fla, Oia, bu múzika tal faze parti di inísiu di nha relasionamentu, bu múzika tal N badja-l na nha kazamentu. Sa ta ntende? Nton, kel-la ta da-nu txeu motivason i ta mostra inportánsia ki kel múzika ki nu ta faze na stúdiu asvês sen txeu spetativa, ta muda vida di munti algen. I tanbe falandu na kizomba, Jorge ta fala di kizomba. Nas ultimus tempu sempri ten kel diskuson, tevi kel diskuson entri kizomba, zouk i kabo zouk. Na opinion di Jorge, kizomba, zouk i kabo zouk es e diferenti o es e igual? Na verdadi, em termus di stilu mi nta konsidera-s tudu igual. Você ta intende? Só denominason ki é diferenti, ma pa mi até foi un alíviu kuandu stabelesedu, entri aspas, o nomi Kizomba pa tudu kel la, pamodi mi N kria ta N kria ta obi Cabo Azul, ta obi nomi Cabo Azul, ta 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 baba pa rádiu há uns anus atrás, ki stilu ku ta kanta? N ta fla é Cabo Azul ou Cabo Love ou Kizomba, ta dipendendu di undi ki N sta, ou seja, ka tinha un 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 akordu, pa N fla si, entri nomi di stilu. Nton, sendu Kizomba, N ta atxa ma Kizomba el ta da pa nos tudu, el ta da pa kabuverdianu, pa angulanu, pa purtuges, pa musanbikanu, é un stilu di di luzofonia, purtantu, ami N ta oial, N ta oial komu Kizomba. Falando un bokadinhu sobri kri, sobri prusesu kriativu di Tempu Sabi, ke, ou seja, ken ki partisipa, es é kenha, es é kantu, kantu tempu ki nhos leva pa produzi es Tempu Sabi? Tempu Sabi tive partisipason di txeu algen na na parti di di konpozison. N kumesa ta faze-l duranti kuarentena na kaza, mi ku nha viola Kadi tanbe ta djuda-m. Dipôs kuandu kuzas abri, nu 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 ten stadu na stúdiu ta produzi txeu, nton tive tanbe kolaborason di Ricky, di Ricky Man, di di Mário Marta, Gerson Marta tanbe na na autoria i El Beats tanbe ki ki faze beat i djuntu ku mi tanbe. So pa ten noson kel beat li man foi fetu a 2 anu atras. Há dias ki el beats, kel dia ki nu lansa múzika, kel beats ben fla-m, Ô Jorge, bu sima kel beat li N manda-u el dja ten 2 anu. N fla, Tudu kuza na se ténpu. Roda Suspensa tanbe partisipa na gitaras, Looney Johnson mete baixu. Nton tive txeu, txeu ki poi un dedinhu na kel múzika li. Kel klipi li foi gravadu na undi i mo ki nhos diskubri kel lugar? Vídeo foi gravadu li na Lisboa mesmu ma i ken ki diskubri lugar foi Will Soldiers, realizador di vídeo, i dipos nos pessoal di produson tanbe nu ba djobe lugar, visita i tudu mais, ma foi gravadu li mesmu na Lisboa na zona di Oeiras, não sei. Un poku pa tudu mundu, nu ten stadu ta odja artistas ta reklama sobri falta di apoiu. Artistas, produtoris na Kabu Verdi tanbe ten uzadu redi susial ate esi mumentu, ora ki es ta txiga li pa radiu es ta fala sobri es falta di apoiu. I en relason a isu, modi ki Djodje ta odja situason di artistas en meiu i es pandemia? Oi, ami, ami pur. Pur puzisionamentu propi, txa-m fla si, nha forma di sta, pa simplifika, é, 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 N ka ta spera txeu pa apoiu di, pa apoiu di, di, di instituisons ô di enprezas. Ami, ami é un, un, senpri N foi independenti i, i N gosta txeu di ser kela. I mi mensajen ki N ta manda pa nhas kolegas é, nu ser, nu, nu tenta ser u más independenti pusível. Klaru ki si nu tiver apoiu el é ben-vindu, e ta e ta djuda e ta djuda e ta fasilita prusesu ma oji en dia nu ten tudu feramenta na nos mon N ta prifiri é priferivel ku nos feramentas nu bai nu trabadja nu luta nu txiga la Você entende ate dipos na fin ate mas sabi pa fla klaru i pamodi prontu tu é propi mesó di bu trabadju mesó di bu di bu persistensia Você entende nton ami ami é kel kel tipu di algen ki ta fika ta spera pa apoiu ta reklama ma ka ten apoiu kila nau klaru ki Si tiver apoiu é midjor, bu ta intende? Ao kontráriu di kel ki pesoas ta pensa, ami N ka ten, ami nen nen brother mi nu ka ten asi tantu apoiu institusional moda ta fladu, dja nu tivi parserus si ma ka, ma nu ta dipende prinsipalmenti di nos. Nton nha mensajen pa nhas pa nhas kolegas é kila, man, nu fazi nu fazi di nos, ok? Nu trabadja, nu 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 kori tras, ka nu spera apoiu, si apoiu ben, kanpion, si ka ben tanbe nu kontinua ta da nos spidienti, nu kontinua ta tora nos pon. E sabendo ki sabendo ki pa tudu ladu show ainda sta limitadu devidu es pandemia, kal ki é projetu di Djodje na próximus tempus? Bom, nha nha na próximos meses a ideia é kontinua ta lansa novus trabadjus, não só ami komu dentu di Brada Music tanbe, tudu nos artistas tene projetus pa ben sai e spera ora ki ora ki konsertus retoma Volta palku dja ku músikas novu i ku un novu konsertu ki é pa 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 mata sodadi di públiku. N ten txeu sodadi. Ou seja, Txeu, txeu, txeu. ou seja, un ténpu xeiu di sabura i xeiu di nobidadi. É, é verdadi, né? Txeu. Bu ka ta imajina sodadi ki N tene, tu. Purtantu, Gana subi palku. E agora nu ben pa kel parti ki é un di kes parti más divertidu ki ten, ki é kel parti di kel joguinhu ki nu ten stadu ta faze. E di serteza Djodje ten un ideia mais ou menus. Nu sta ben faze uns perguntas. Bom, bu ten senpri algun kuza preparadu. Komu senpri, nu ta ben faze alguns perguntinhas li sin i bu ten ki responde ben rápidu i sen pensa txeu, ok? Ok. Ok. Bon, kome kuazi gosi ki bu ka almusa, kal ki bu kumida preferidu? Polvo a moda kabuverdiana. Kumida ki bu ka ta kume pa nada ki ten na mundu? Pa nada ki ten na mundu? Ami N ka mutu gosta di xarengo. Ma ka ker dizer ma N ka ta kume pa nada ki ten na mundu, ma é ka nha skolha, é ka nha skolha. Ekipa i jugador preferidu? Cristiano Ronaldo e Sport Lisboa e Benfica. Filmi ou série preferidu? Filmi Uma Mente Brilhante, série How I Met Your Mother. Últimu bês ki bu txora foi kuandu i pamodi? Últimu bês ki N txora, man, N ka ta lenbra di últimu bês ki N txora, man, N ka ta lenbra. Ok. N ka ta lenbra. Mas pode, pode ser onti, pode ser, N ka ta lenbra. Mo, txa-m fla un kuza, kel-li dja N pensa un kuzinha gó, ma pa ser últimu bês ki N da un txorinhu foi na kuarentena nun filmi ki sta na Netflix, N ta lenbra si pa kel Lingu Lingu, ma nómi di filmi é ka si. Filmi gó dja N skese ma O Milagre da Cela 7, nha brada, N da un txorinhu gó, kel klaru. El é tra-u lágua, não? Dja N lenbra, tra-m lágua si, tra-m lágua si. Últimu bês ki. Dipôs dja N da odja-l, tu fla, Bon filmi. Últimu bês ki bu ki bu da gargalhada foi pamodi? Na, mi gargalhada N ta da tudu óra. Txa-m fla, últimu bês ki N da gargalhada foi onti na stúdiu ku Mário, ku rapaz la. É sô gargalhada. Últimu múzika ki bu obi foi kal des? Ténpu sabi. Foi mésmu ténpu sabi. I ki artista bu ta gostaba di gravaba un múzika ku el? Un artista ki N ta admira txeu, Usher Raymond, Usher. Usher. Palku ki bu ta gostaba di kanta un dia? Ten munti palku, ma txa fla Rock in Rio. Exato. I bu maior medu é kal é? Nha maior medu é dexa di faze múzika, tipo ka konsigi faze múzika pa restu di vida, só ta si. I bu. I ka sta ku nha família tanbê. Exato. I bu maior i bu maior sonhu é kal é? Ser feliz, nha mano. Kel-la N ta fla-u el un, dos, tres bes. Nha maior sonhu é ser feliz. Pamodi ser feliz ta karega munti otus sonhus. I agora, komu dja nu sta na final di nos nos pikena konversa, pesoas, bos, nhos ki sta la na kaza, N ta konsedja nhos, nhos bai na YouTube, na kanal di Broda Music, nhos bai djobe la múzika ki sta ta bonba, lansadu sesta-fera, lansadu sesta-fera, meia-noti, Oji é sábadu, lansadu onti, i oji é sábadu, koza sa ta pega lumi. Nhos bai, nhos bai oia Tempu Sabi, mas novu single di Djodje. I agora, kal é ki é mensajen final ki Djodje ta dexa pa tudu fans, pa tudu amantis di múzika i pa tudu artistas kauverianu? Mensajen pa tudu fans, pa tudu ouvintis é, Muito obrigadu mas un bes pa feedback ki nhos sa ta da, pa pa partilha. Partilha ki nhos sa partilha tempu sabi pa vota ki nhos sa vota na rádio la e obrigado també Rádio Cidade pa sempre sta djuntu ku artistas ta apoianu sempre e pa nhos colegas músicos e manda um abraço e mural pa nos tudo e ma kuza se Deus quiser ta volta ta volta a normalidade brevemente e nta spera ma nu ta ma nu ta encontra na strada e ma nu ta volta a faze concertos kes grandes festival na Cabo Verde també sodade txeu. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar.